Потом и кровью. Ша кӀадвеллехьа, ша мух валахьа, дог ца дахахьа, дӀа оьцуш, тренировкаш. Къа хьоьгуш. Дуккха а юха-юха, юха-юха, юха-юха болх беш. Шедалли далахьа, юха-юха болх беш. Иштта йоккхуш ю шуна. Дог ца доху ца бохуш шу тренировкашехьа, хӀара шу хир яц шуна, шу никогда жизни цхьана де. Тахана сатуьйр ма ю игра ловзуш бохуш, и хӀумаш ца дуьйцу. Игра ловзучул отжимани шен, хӀей хьовса жимма. Играм шу хӀета а, вета а ловзур ду. Цхьаьнгге далур дац цара. Хотя бы игра ловзале хьалха, игра ловзале хьалха. Цхьа фемти дуьйшург са хьовса. Нагахь санна шу фемти яллай, фемти энне хьовса несте дац. Шунах ловзар, жуьнре юкъон дуьйцуш. ХӀора дийна шаьш беш болу болх буй, алсам бан хьовса, жима алсам. Жима чӀогӀа хила хьовса хӀора дийна. Так что эхто. Малик Межидов. Уже хороший. Малик Межидов. Ты вот. Аслан Тимаев, уй. Малик Витаев. Мухаммад Витаев. Дени Ганукаев. Хьадувул. Язйина цунна. Шимот ма язйина. Дени Ганукаев, язйина. И кху тӀера ца баьхкинарш буй, и вай диплом жиссахь дуй, ас шен юххехь волчу язйина дӀайохьуьйтур вай, самый коьртаниг хӀокху чу хьабаьхкина, уважение олу цунах, респект дийнарш буй, царна дӀалур ю вай, цхьаболчу бахка йиш ца хилла, а болуш а ца бохуш Ӏийнарш бу вай. Цундела цкъа баьхкинчеран юкъа чекхдоккхур ду вай. Дала тӀаьхье бехке. Магомед Кадаев. Потом. Билал Сатуев. Билал, гармония. Бувайсар Сатуев. Тегой хакун салам луку хабажон. Дала тӀаьхье бехке вер Бувайсар. Тренировка шен, хи диккур ду окуш тӀаккха. Амир Зайраев, Ибрагим Вахаев. Да, хабар, совсем массара. Вай базар даьхкина дац. Ва алейкум. Дала тӀаьхье беркате йойла. ИбрахӀим, молодец, хӀун дац, дика продвижение ю, йоккха окшара. Мухаммад, ведущий спортивный. Мухаммад. Спортивный клуб, председатель. Лорс Тимирбиев. Лорс Тимирбиев. Оцу доттагӀчун официально лолаш. Ва алайкум ассалам. Берс Тимирбиев. Шун юкъе шайн накъост хьагӀайтина окху тӀевеача, цунна и кехат делча тӀараш тоха, поддержка е. Стоп, дерес камерал телевен вудан дира. Дерес брур. Да, тӀаьхье беркате йойла. Амин. За волю к победе йогӀуш, цхьа награда юкъа йогӀуш, короче. Именно окхунна йогӀуш, шу шуна окху шарахь. Иса Ачархаджиев. Яхья Ачархаджиев. Юсуф Ачархаджиев. Имам Читигов. Ибрагим Читигов, ха? Ва алайкум ассалам. Борец вуй? Ибрахим, вари хьо? Хьусен. Джабраил Читигов. Яздина хьуна, Хьусен. Хидиров Абдулмалик кху чохь вуй? Муса Шамилов. Хьавай зоя. Хьусен. Сурхо Дишни. Дауд Ачархаджиев. Мансур Сардалов. Мухаммад Джабраилов. Джабраилов Мухьаммад вуй? Ладо, ладо. Оцунах вац. Ӏийса, да? Да. Да, сразу оцунах дӀайоьду вешина. Ар вошкун аму. Я, дика ду. Вош веана дерг, вош ца веана, ну, это память будет как-никак. Так, Дауд Зайпаев. Исмаил Кадыров. Исмаил Кадыров, я не знаю. Лучше всего заправлять на самую Опять же, война. Век компьютера, век гаджетов. Абдул-Малик Сакаев вуй? Вуй? Абдул-Малик Сакаев. Да, Абдул-Малик Сакаев. ЛадогӀале. ХӀокху хьан дерс кхаьг ладогӀале. Ла ца дугӀуш, аравоккхуш шу шо. Вай чекхдолуш лаьтташ ду шуна, жима сатохийша. Тхуна хаьа шуна, шуна атта доций. Сатоха жима. Иштта гой шуна, дӀавазийна 80 саг ца кхоччуш ву вай, хьан веанарг 30 кхоччуш вац вай. Цундела шу волчунна дӀа а елла, боцчарна, буйснарг царна дӀавоьдучунна дӀайохьуьйтур, цкъа шуна чекхдаккха гӀерта тхо. Абубакар Сакаев. Абдулмалик. Абдулмалик. Чемпион Норвегии 2020 года. ХӀара агӀор список чекхъяьлла сан, мичара. ХӀара хӀокхара чекхъяьлла сан, муьлханиг вай эгар еза. ХӀара чекхбевлла сан. ХӀара ду, дуй? Так, Мансур Сакаев. Рустам Исаев вац, Абдуллах Ялхароев вац. Дени Баштаев. Шатой вуй. Аса я жон, нама я дела. Эй, доктор, доктор, я, да, да. Дени. Молодец, да, я, да. Чемпионат выиграть чу алди сайон. Топ-тим эдайва безо. Я, да, бертки. Анзор Мусаев вац, Мансур Абубакаров. Кхузахь вара иза? Вара, цунна цхьаъ дийр ду вай тӀаккха. Мухьаммад Курбанов. Хьусен, ахь язъелла лично, Мухьаммад. Мухьаммад я язъелла, Мухьаммад. Мухьаммад. Ши ма долуш. М О Х мягкий знак. Мухьаммад. М М. И о хьалочу Мухьаммад аьлла язйинчу гӀаьсчу консульствехь Магомед аьлла хийтира. Кхин дуьненахь цара юха а ца яьккхина. Кхин юха а ца яьккхина дуй, норвежский паспорт хийцина Магомед аьлла. Цара ца хийтира тхуна Мухьаммад аьлча, хӀара йолчу оха и деш дац цара. ХӀинца юха къасто дезаш ду, ткъа кхузигара бугӀу цу Мухьаммад аьлла. И новкъа ду-кх царна, да, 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 и. Керста нах буьйцу. Иштта да. Ӏуьйра къахьега. Дешо хьан тесла вай долуш. Дешо оьшуш ду. Дешо оьшуш ду. Экономика. Айша Курбанова. Айша Курбанова. Яздина хӀума. Мухьаммад. Альберт Исаев, вуй кху чохь? Абдулмалик Музаев. Хьавазвела, Хьусен. Куьйга тӀеталал Абдулмалик. Али Исламов. Исламов Али вуй? Мухьаммад Магомадов вац. Ахьмад вац. Самир Арсаналиев. ХӀара Абдулмалик. Арсаналиев, аса яду шу. Абдулмалик. Я, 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 я. Вот, смотрите. Юсуф Эскарханов. Алхазур Магомадов. Алхазур Магомадов. Машалла, массери хватма. Алхазур Магомадов. Ца елар ца. Ца елар. Магомадов, да? Абдулла. Фамилия вуй Абдулла? Лобасан. Так. Сулейман Алиев. Абдулла Алиев. Мухаммад Акиев. Алиев. Сайфулла Гисаев. Хьовсал, ара Сайфулла ву, хӀокхо итт соревнованина, итт а выиграть, цхьа проигрыш яц шуна хӀокхунна. Дзюдо. Дзюдо. Къуръан дешна. Къуръан доьшуш ву. Спорт деш ву. Массо а тӀехь лараш ву, да. Алауди Хасуев. Алауди, Дала тӀаьхье беркате йойла. Любой спорт. ХӀинца къоста сехьа ваьлла, Бельгинехь Ӏийна ву иза. Муьлхха спортехь. Хьайн пайда спорт хьожур ю, футбол, айхьа дӀалелийна хьайна еза футбол лелае. Любой. Любой са кхеро мегаш ду. Кхетарий? Ризван, дика. Давай, давай. Вай дипломаш дӀалуш 66 саг вийцина хьан. Тахана кху чохь цӀе ца йоккхуш, диплом ца делла мила ву хьалагӀаттал? Хьуна рамки чохь дала дезаш. Цхьанне цӀе ца яьккхина, цхьа диплом ца деллий шуна, хьалагӀаттийша, я дац? Хьан ца делла? Масса а елли. ХӀокху шарахь хилла призовой меттигаш буй, царна отдельно совгӀат ду шуна кхиалуш. Так что достижение ши отдельно совгӀат ду. Отдельно совгӀат хьалуш дуй, и диаспора луш дац шуна. Иза ас тхайн команде луш ду шуна.